Beungèh lôn na ka teupeue. Ureueng nyoe ka lheueh geujak u rumoh kah gak lakèe seudeukah nyoe. Hana kabi. Nyoe khalifah. Ka sép kali nyoe beuh. Meunyoe kudeungoe na ureueng ceumeucue lam gampông nyoe, nyan hana kuseutôt u laén, takue kah kukoh. Langsong teungku göt akai ureueng kaya-kaya lam sagoe nyan göt ju akai mandum. Mawai-wai ju seudeukah di beungoh. Meunyoe kuteupeue na pancuri inoe gampông nyoe, hana kuseutôt awak laén. Kah kukoh takue geupeugah Saidina Umar. Ka jaroe geulakèe koh takue. Meunyoe na khalifah Saidina Umar mantong, aneuk yatim hana nyang deuk. Saidina Umar ka lheueh geuterapkan pimpinan nyang beutôi, lagèe geupeurunoe lé Rasulullah. Na keujadian jameun bak Saidina Umar, watèe ureueng bak saboh uroe na ureueng jak lapor ureueng ceumeucue bak Saidina Umar. Geutanyong lé Saidina Umar, "Adakah saksi yang membenarkan berita gata?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Na, wahai Umar. Na, wahai khalifah. Na saksi nyang bahwa si pulan icok harta lôn, meunyoe ka beutôi ka jeuet." Geubeudôh Saidina Umar geupeurintahkan geuyue jak cok laporan nyan, geuyue jak cok ureueng teulapor. Beudôh ureueng jak cok meurumpok ngon Saidina Umar. "Nyoe gata na taceumeucue?" "Nyoe, khalifah." "Beutôi gata ceumeucue?" "Beutôi." "Kadang kon kah?" "Nyoe lôn." "Pakon jujur that kah? Hana yö keu ka kukoh jaroe kah?" "Hana, khalifah." "Kiban hana yö keu ka kukoh jaroe, cidra keu baki?" "Hana peue-peue, khalifah. Lôn ka lôn ceumeucue dan lôn akui salah. Nyang bèk neuyue bak lôn, neuyue jak bayeue ata nyang ka lheueh lôn cue nyan. Pakon? Hana ngon lôn bayeue, lôn ureueng hana harta." Peunasaran geuh Saidina Umar, pakon jujur that pancuri nyan. Dudoe geukheun, "Boh ka, ka beutôi kah ceumeucue? Meunyoe kukoh jaroe pakriban?" "Wahai khalifah, nyoe pat jaroe lôn na dua krèk, nyoe pat gaki lôn na 12. Salah saboh nyang teuh nyang keunong deungon huköm gara-gara ceumeucue, silahkan, wahai khalifah, deungon seunang até lillahi ta'ala lôn peuidhin neukoh jaroe lôn." "Hana yö keu cidra?" "Hana." "Man kiban kamita raseuki keu aneuk keu peurumoh?" "Risiko lôn ka payah lôn teurimong." Geukheun lé Saidina Umar kareuna jujur-jujur that. "Ah, seubeutôi jih keupeue ka ceumeucue, na meudeh ka bèk kacue ka lakèe mantong." "Bak soe lôn lakèe, wahai khalifah?" "Hai bak ureueng nyang kacue nyan." "Bak jih khalifah talakèe. Ka lheueh kuklik ngon ie mata darah. Imeusumpah-sumpah lagèe-lagèe hi han ibi. Ka hék kukulakèe han kujok. Man pat laén pih hana kutupat cok. Aneuk lôn ngon peurumoh lôn lhèe uroe ka hana ipajoh makanan. Laén hana kutupat ngieng, nyan ka jeuet kucue. Ka lheueh kulakèe han ibi, ipeugah hana. Lôn teupeue bak jih na, makanya lôn cue. Dan lôn ka siap, ka awai ka lôn seumiké. Andai kata neuteupeue lé droeneuh, lôn akan meurusan deungon huköm. Teutapi lôn ka siap lôn teurimong. Kareuna deumi aneuk dan keuluwarga lôn bèk deuh." Tahe geuh Saidina Umar brèt-brok brôk mata geuh. "Beutôi nyang kah peugah?" "Beutôi." Geuhôi ureueng lé Saidina Umar, geuyue pareksa u rumoh. Nyoe na eumpang kurma, nyoe na eumpang gandom, nyoe aneuk miet teungoh ipajoh makanan, nyoe ureueng inong teungoh dalam keuadaan meurasa nyaman kareuna gobnyan ka na makanan. Lé aneuk ngon peurumoh hana peureulèe teupeue makanan nyan dari pane, padahai lakoe ka meurusan deungon huköm. Kareuna beutôi beurita, geuhôi balek lé Saidina Umar ureueng kaya. "Hai, nyoe ka na beurita laén lom goe." "Peue teuma beurita laén lom?" "Nyoe jih tukang ceumeucue." "Nyoe. Pakon icue?" "Nyang keu jih pancuri, wahai khalifah." "Man pakon han kajok mantong payah icue?" Hana geuteupeue-teupeue ureueng kaya nyoe. "Nyang beungèh lôn na ka teupeue. Ureueng nyoe ka lheueh geujak u rumoh kah gak lakèe seudeukah nyoe. Hana kabi." "Nyoe khalifah. Ka sép kali nyoe beuh. Meunyoe kudeungoe na ureueng ceumeucue lam gampông nyoe, nyan hana kuseutôt u laén, takue kah kukoh." Langsong teungku göt akai ureueng kaya-kaya lam sagoe nyan göt ju akai mandum. Mawai-wai ju seudeukah di beungoh. "Meunyoe kuteupeue na pancuri inoe gampông nyoe, hana kuseutôt awak laén, kah kukoh takue," geupeugah Saidina Umar. Ka jaroe geulakèe koh takue. Meunyoe na khalifah Saidina Umar mantong, aneuk yatim hana nyang deuk ngon. Nyoe hawa teuh keuchik nam boh gampông beumeunan. Hawa keuchik ka. Deungon upah, bèk lé neupet, gohlom Lailatul Qadar. Bèk tapeubeunci droe keu ureueng nyang ka peubuet salah. Tapi jidék ureueng nyan, ureueng salah kareuna jiwa gobnyan sedang dalam amarah, dalam gangguan syaitan. Tapeuamanlah, maka jih payah beuna beuet masyarakat mandum. Neubeudôh neujak beuet. Nyoe peutama ilèe nyoe ketua-ketua pemuda nyoe nyang ketua-ketua beuet malam nyoe. Nyoe ketua peugöt acara, nyoe bèk lé ka peugöt buet ka tan ka beuet. Aku seutôt keu treuk. Mamé kan seutôt putra ma biya, hana sapeue pih. Mang kupeugah peuman sagai pai kudong kuseumeulée keuh. Nyoe lé uroe raya kok pidato lom, awak kah tapi kupeugah. Nyang pai kudong kupidato ideh gampông Bulan. Nyang kupeugah, nyoe awak muda gampông nyoe, bék sampai lagée aneuk muda gampông Meunasah Teungoh ideh daerah Rangkaya. Lalau ujeuen ipeugah acara, yak ngieng kée teungoh-teungoh malam. Lôn kupeugah tai peudeh. Ngai turi meusaboh jéh awak kah. Geulantoe kupeugah bak koran. Meunyoe pih ka kupeugah. Kon seumalée angku. Ijih yak beuet nyoe phon payah tapaksa. Karena kebenaran tidak akan pernah datang dengan semudah itu. Payah talawan jua teuh. Beutatem yak beuet. Leubeh-leubeh até beuet bulanan. Nyan até beuet bulanan teungku gurée-gurée jiôh-jiôh keudeh neujak. Até lôn deungoe beurita Abu Krueng Lintang jak. Óh lheueh nyan tadeungoe beurita nyang jak ayah thok ipak ijinieb geubeudôh geubeurangkat keunoe. Lôn teupeue watée nyan ayah na peungajian di Blang Jruen. Teuma hana lôn teupeue inoe beuet. Na neupeugah teungoh duek-duek, tiba-tiba ayah pih hana beurangkat. Neupeugah lé ayah, padum-padum buleuen nyang ka meulikot, na peungajian lôn malam nyoe. Pat? Di Blang Jruen. Ka gaya na beurangkat laju. Rupa jih keunoe neujak, pat ijinieb neubeudôh neujak. Neukeubah dayah, neukeubah aneuk ipat, geubeudôh neujak keunoe. Percuma, Teungku. Sibuleuen sigoe tanyoe tabeudôh tajak beuet. Inong agam tabeudôh tajak. Tajak lakée peutuwah naseuhat, gohlom teuntée sabe tareumpok. Meunyoe jiwa geutanyoe brat that bak tabeuet, beurati jiwa geutanyoe Teungku jiwa beurmasalah. Karena kebenaran akan datang melalui geutanyoe tamita ileumé agama. Teutapi di saat ileumé agama ka trok dalam gampông tanyoe, tanyoe han tatem meurunoe, beurati jiwa geutanyoe sedang dikuasai oleh syaitan. Adakah geutanyoe hana ingin bertobat? Ka siap geutanyoe untuk tatamong dalam neuraka? Ka siap geutanyoe tateurimong keumarahan Allah? Ka siap geutanyoe tateurimong di ateueh ancaman nyang geujok lé Allah? Peue teuma nyang geujok lé Allah? Ureuëng jahé nyang han tem seumiké keu agama, han tem jak beuet, ureuëng peulikot agama Allah, fawailul lil musallin. Neuraka Wailun milék bagi ureuëng nyang seumayang, teutapi seumbahyang gobnyan han béreh deungon watée, hana teupat waktu, salah watée geulakukan, salah di dalam meulakukan salah, maka adak taseumbahyang that, Wailun geupeugét lé Allah, teumasok keu ureuëng seumayang hana teupat watée. Hana teupat watée taseumayang, lam nuraka geupasoe lé Allah. Meunyoe hana taseumayang sama sekali, brat lom. Nyang bèk treuk na ureuëng bela-bela droe cok seumayang lom. Keumah keuh? Ngat kèe-kèe. Nyoe peue mangat kèe droe teuma. Sabab droe na pui phon. Ma salakakum fi saqar? Kenapa kamu berada di neraka ini? Fir'aun hana tinggai lam nuraka Saqar. Tapi soe tinggai lam nuraka Saqar? Watèe geutanyong lé malaikat, pakon awak kah peue teuma masalah sampai rhot lam nuraka nyoe? Abu Lahab kan inoe tinggai geuh ipat. Fir'aun ipat tinggai. Meunyoe peue nuraka, parah nyoe ngon jih. Berarti paléh kèe ngon Fir'aun. Mungken. Hai meunan geupeugah lé malaikat, "Peue teuma salah kah awak kah sampai lam nuraka nyoe geupasoe lé Allah?" Geujaweueb lé ureuëng-ureuëng nyang tamong dalam nuraka Saqar, "Walam nakun minal musallin." Neupeutrang lé Rasulullah, "Walam nakun fid dunya minal musallin." Kamoe lam donya hana kamoe seumayang. Rupa jih ureuëng hana seumayang, hana sama sekali. Lheueh tinggai hana kaza. Meunyoe seumayang galak-galak tanyoe, luho sigoe ngon asa, asa sigoe ngon meugreb, nyan hana peue. Lanjutkan. Insya Allah, Allah akan geupeuteupat sasaran ureuëng nyang seumayang peusapat-sapat watée tanpa alasan. Pat, wailun menunggu dirimu. Di sana mungkin ada rasa aman sedikit, tapi neraka. Na bak asa ni deh po, na pameurului. Na ureuëng peugah lam nuraka wailun na bak asa. Teuka hai tatheun lé jak duek-duek keunan. Tho pula droeneuh. Pat neupula inoe donya. Man ék timoh keudeh, neuciteh lé. Kadang itimoh. Sabab ata kadang-kadang mandum. Nabi beungéh that keu ureuëng hana seumayang. Sampai neupeugah lé Rasulullah putra, "Farak, beda, ceue ureuëng kafé ngon ureuëng Islam seumayang. Nyang seumayang, Islam. Nyang hana seumayang, hana roh." Nyoe ka talôn peugah, Nabi peugah, artinya benar-benar marah. Nabi beutôi-beutôi beungéh neuh keu ureuëng hana seumayang. Pakon? Karena seumbahyang nyan peunolong geujok lé Allah. Keupeue lé geuseumayang geutanyoe? Hai, geuyue seumayang bék rhot lam nuraka. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga droe, jaga keuluwarga bék rhot lam nuraka. Nyoe keuh nyoe acara tapeugét malam nyoe. Tamita cara kiban cara bék rhot dalam nuraka Allah. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Ada ulama menterjemahkan ayat qu anfusakum wa ahlikum nara dengan artian, la ta'kulul haram wa li ahlikum. Meunyoe gata peureulée bék rhot lam nuraka, lôn peusan bak gata kheun ulama nyang tafsir ayat nyan deungon la ta'kulul haram wa li ahlikum, meunyoe peureulée bék rhot lam nuraka, lôn peusan gata bék kapajoh ata hareuem, bék kacok ata hareuem kabi keu aneuk ngon peurumoh. Pakon? Karena neuraka identik dengan uang haram. Neuraka identik dengan uang korupsi. Tak usah banyak. Saboh rupiah tacu ata gob. Saboh rupiah tacok milék gob. Tapeugét keu makanan. Meunyoe Allah hana geubri keumaafan, han tatem tobat, Nabi nyang peugah, neuraka identik dengan api neuraka. Apui nuraka igrob ateueh tuboh ureuëng pajoh ata hareuem dalam donya. Kiban neupeugah lé Nabi, "Ayyu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Neraka itu sangat pantas bagi orang yang dalam tubuhnya ada uang haram. Nyang keujeuet, adik-adik muda, aneuk-aneuk muda meutuwah, bék kapeukuto darah mak, darah yah aneuk meutuwah. Ma tanyoe geumeuseuleurah, geubi ié susu keu geutanyoe nyang suci lillahi ta'ala. Memang mandum aneuk sayang keu ureuëng syik. Nyoe uroe nyoe ka marak teungku, judi online. Ureuëng watée meunang bak judi nyan, ijak bloe makanan mangat-mangat keu mai, keu yah nyang ka tuha, alasan balah jasa. Óh lheueh nyan, marak uroe nyoe ngon ata péng hana jeulaih, péng simpan pinjam, beudôh ureuëng pinjam péng, cok 1 juta, bayeue 1 juta teungoh, alasan ngat na péng untuk buka puasa keu aneuk. Siap tamutang walaupun beuleubeh bak bayeue, siap tapeubuet walaupun ata nyan geularang, demi untuk membahagiakan keluarga. Meunyoe iéleumé agama hana, geutanyoe merindukan kesenangan dunia, pasti akan rhot dalam peukara nyan. Makanya Nabi neupeugah, bahaya that ureuëng galak keu donya. Saidina Ali neupeugah, bahaya that ureuëng peuseutôt hawa nafsu. Kenapa? Itba'ul hawa, kheun Saidina Ali, itba'ul hawa yasudduna 'anil haq. Mengikuti hawa nafsu akan terjebak dirimu, sulit menerima kebenaran. Ureuëng lalée peuseutôt hon, nyan teungku han ék geupeutrok hon agama bagi geuhnyan. Ka.